א גוטן ערב שבת, פרשת וירא, שטייט די וואכעדיגע סדרה, אז די מלאכים האבן געזאגט פאר אברהם אבינו, ויאמרו אליו, איה שרה אשתך? ויאמר, הנה באוהל. ויאמר, האט די מלאך אים געזאגט, שוב ואשוב אליך כעת חיה והנה בן לשרה אשתך. זאגט די כתב סופר, אז ויאמרו אליו די מלאכים האבן געפרעגט אברהם אבינו, איה שרה אשתך, ווי איז די פרוי? דו האסט צוגעגרייט אזא גוטע סעודה, ג' לשונות בחרדל, אזא גוטע סעודה, די פרוי איז זיכער נישטא, הא? ווייל די גמרא זאגט דאך האשה עיניה צרה באורחים, איז אויב דו האסט געקענט צוגרייטן אזא גוטע סעודה איז זיכער די רעבעצן נישטא. ויאמר האט אברהם אבינו געענטפערט הנה באוהל, זי איז יא דא. נאר וואס? נאר מיין פרוי גייט קעגן די טבע. די טבע פון נשים איז טאקע אשה עיניה צרה באורחים, אבער מיין פרוי גייט קעגן די טבע. חדל להיות לשרה אורח כנשים. מיין פרוי גייט קעגן די טבע פון נשים. האט די מלאך אים געזאגט, וואס? דיין פרוי גייט קעגן טבע? גייט דאך דער אייבישטער מיט אים מיט איר אויך קעגן טבע, איז ויאמר שוב אשוב אליך כעת חיה והנה בן, עסטו האבן די יאר א קינד אפילו ביי די 90, פארוואס? ווייל ווען א מענטש גייט קעגן טבע, פירט זיך דער אייבישטער מיט אים אויך קעגן די טבע, ביי די 90 א קינד, ווען א מענטש גייט קעגן טבע, פארמאכט די מויל ווען ס'איז אים שווער, פארמאכט די אויגן ווען ס'איז אים שווער, דעמאלטס איז ער ברעכט דעם טבע, פירט זיך דער אייבישטער מיט אים קעגן די טבע. לכה היה מעשה. ס'איז געווען ביי אונז ביים שיעור א בחור פון קרית ספר, ער הייסט דניאל כהן, און ער האט דערציילט פאר מיר און פארן גאנצן עולם, האט ער דערציילט אזוי, אז ערב ראש השנה תשפ"ג, כ"ו אלול האט מען געברענגט עפעס א דרשן אין קרית ספר, פאר הונדערטע הונדערטע אידן דארטן געווען, און ווען דער דרשן איז אריינגעקומען, האבן עסקנים געבעטן דעם דרשן, אז היות דא איז דא צוויי אינגלעך וואס זענען קראנק מיט יענע מחלה דא אין געגנט, האט מען געבעטן דעם דרשן ער זאל שטארק מעורר זיין דעם עולם נישט צו רעדן ביים דאווענען. האט דער דרשן אנגעהויבן טאקע צו רעדן, האט שטארק גערעדט, האט געזאגט אז אז היות מען האלט יעצט פאר ראש השנה, וואס מען בעט זכרנו לחיים, זאל מען געדענקען אז מוות וחיים איז ביד הלשון. אכטונג געבן נישט רעדן ביים דאווענען. דער דרשן האט געזאגט די משנה ברורה אין סימן נ"ו וואס ער ברענגט פון מסכת דרך ארץ אז רב חמא אשכחיה לאליהו רב חמא האט געטראפן אליהו הנביא און האט אים געטראפן מיט טויזענטע גמלים וואס טעונים חימה לא עלינו האט ער אים געפרעגט פאר וועמען איז דאס? האט ער אים געזאגט פאר די וואס רעדן ביים דאווענען. דער דרשן האט שטארק שארף ארום גערעדט וועגן דעם. האט געזאגט דער דניאל. אז דער דרשן האט דעמאלטס געזאגט אז די גאנצע עולם זאל זיך מקבל זיין 40 טעג נישט רעדן ביים דאווענען, מען האט צוגעגרייט אויך צעטלעך פארן גאנצן עולם אז מען מקבל אויף 40 טעג נישט רעדן ביים דאווענען מיום עד יום, און די עולם האט געחתמעט די אלע צעטלען האט דער דרשן גענומען קיין מירון שפעטער, און. האט דערציילט דניאל אז אים איז געווען שווער צו מקבל זיין אויף 40 טעג, האט ער מקבל געווען אויף 15 טעג, ער איז גראדע א חשוב'ער בחור דניאל, און ער האט מקבל געווען נאר אויף 15 טעג, שוין. האט ער דערציילט אזוי, מקבל געווען די 15 טעג איז פון כ"ז אלול, 15 טעג, שבת נאך יום כיפור, ערב סוכות איז געווען זונטאג, שבת צווישן יום כיפור און סוכות האט ער געגעסן ביי שוואגער זיינע, און מען האט דארטן ארויפגעברענגט אויפן טיש גלידה, אייזקרעם, און מען האט געמיינט אז די גלידה איז פארווע, אבער למעשה איז דאס געווען מילכיג, און דער דניאל ער איז זייער אלערגי אויף מילכיגע זאכן, ער טאר נישט עסן קיין מילכיגע זאכן, כידוע די וואס זענען אלערגי אויף דעם איז די סכנת נפשות. סכנת נפשות, און דא איז געווען א טעות, מען האט געמיינט ס'איז פארווע, ס'איז למעשה געווען מילכיג, ער האט אנגעהויבן צו עסן פון דעם, און ס'האט זיך גלייך אנגעהויבן צו שפילן ביי אים די אטעם, האט פארלוירן דעם אטעם, געפריווט אריינצושפריצן דריי איינשפריצן, האט געהאט דארטן אזא ספעציעלע איינשפריצן אויף דעם, ס'האט גארנישט געהאלפן, מען האט גערופן אמבולאנס, און די דאקטוירים האבן זיך אויך נישט געקענט משתלט זיין אויף דעם, מען האט אים געלייגט חמצן, ס'האט גארנישט געהאלפן. האט ער געזאגט ווען ער איז געפארן מיטן אמבולאנס מ'האט אים גענומען אין שפיטאל, ער האט געפילט ווי די אטעם גייט אים אויס, ער האט געפילט ווי ער גייט אויס, האט ער זיך אזוי דערמאנט אז דער דרשן האט געשריגן דארטן זכרנו לחיים אז מ'האלט פאר זכרנו לחיים מוות וחיים ביד הלשון, האט ער גלייך מקבל געווען עס מאריך צו זיין אויף 40 טעג, מאריך צו זיין אויף 40 טעג, שוין. דער דניאל האט גלייך פארלוירן די הכרה, און ער איז געווען מורדם מונשם גאנץ שבת. מורדם מונשם, ווייל דאקטוירים האבן זיך אויך נישט געקענט, זיי האבן נישט געקענט אויף אים, זיי האבן נישט געהאט וואס צו טון מיט אים, דער אייבערשטער זאל אפהיטן. מוצאי שבת איז געווען, ער איז געווען מורדם מונשם גאנץ שבת, מוצאי שבת איז געווען ניסים, ער האט זיך אויפגעכאפט און ברוך השם געאטעמט. כאדם כאחד האדם, מ'האט אים אריינגענומען אלע טעסטן אלע בדיקות, פאר סוכות, ערב סוכות זונטאג נאכמיטאג איז ער שוין געווען אינדערהיים. האט ער געזאגט דניאל א מורא'דיגע זאך, ווען ער האט זיך אויפגעכאפט מוצאי שבת, האט ער די ערשטע זאך האט ער געכאפט חשבון אז וואס? אז ער האט דאך מקבל געווען פון כ"ז אלול פופצן טעג, די פופצנסטע טאג איז געווען פרייטאג ערב שבת, ליל שבת ווען דאס איז געשען איז געווען די זעכצנסטע טאג, ער האט מקבל געווען נאר פופצן טעג. וואס דאס הייסט א קבלה, ווען א מענטש האט א קבלה ווי דאס היט אויף אים זיין לעבן ביז 120 געזונטע יארן, וואס הייסט דאס א כח פון א קבלה, און וואס הייסט דאס ווען א מענטש גייט קעגן די טבע, ווען ער גייט קעגן טבע פירט זיך די אייבערשטער מיט אים קעגן די טבע. רש"י זאגט די וואך שטייט יקח נא מעט מים ורחצו רגליכם, זאגט רש"י הקדוש אז אברהם אבינו האט זיי געזאגט נעמען וואסער זיך וואשן ווייל כסבור ערביים הם, האט געמיינט זענען אראבער, ומשתחווים און זיי ביקן זיך צו עבודה זרה לאבק אשר ברגליהם, זיי ביקן זיך לאבק אשר ברגליהם, עבודה זרה, האט ער זיי געזאגט יקח נא מעט מים ארויסנעמען עבודה זרה פון שטוב אריין. האט זאגט די שינאווער רב די דברי יחזקאל אז איך האב נאכנישט געהערט אזא זאך, עבודה זרה אבק רגליים? עבודה זרה, אבק רגליים איז עבודה זרה? ווער דינט אזא עבודה זרה? זאגט ער אזוי, זאגט ער א ערבי אין די גמרא'ס לשון איז אסאך מאל ערבי א סוחר, א סוחר, און דער סוחר ער פארט ארום אין סין ער מאכט געלט, אין קאליפארניע, ער פארט ארום, ס'איז דא אבק רגליים. דער סוחר מיינט אז פון דעם קומט די פרנסה, פון די אבק רגליים, פון דעם וואס ער פארט ארום אין די אלע פלעצער, פון דעם קומט די פרנסה מיינט ער, פון די השתדלות. זאגט ער דאס איז עבודה זרה, משטר כסבור ערבים זענען סוחרים, און משתחווים, זיי ביקן זיך אבק אשר ברגליים, זיי מיינען אז דאס האט זיי געברענגט די השתדלות, דאס ברענגט די געלט, זיי מיינען אז דאס ברענגט די געלט, האט אברהם אבינו געזאגט נעם עס ארויס פון שטוב, וואש עס אויס, והשענו תחת העצים, זיי וויסן נאר אלץ נאר פונעם אייבערשטן. איז טייטש אוודאי דארף א מענטש מאכן השתדלות, זיין מצווה צו מאכן השתדלות, ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן מאכן השתדלות, אבער די פרנסה איז נישט קיין תוצאה פון די השתדלות, דער אייבערשטער שיקט דיר עס אין ערגעץ אנדערש, דאס איז נישט די, די, די פרנסה קומט נישט פון די השתדלות, ממילא קענסטו עס מאכן רואיגער. וכה היה מעשה. דא ביי אונז א אינגערמאן אין אלעד, א טייערע אינגערמאן ער הייסט ר' שלמה פרידמאן. ר' שלמה פרידמאן ער פירט ארום, ער איז א דרייווער פון אמעריקאנע אידן אויכעט, דאס הייסט א אמעריקאנע איד קומט פירט ער אים ארום דארטן טאג און נאכט, מקומות הקדושים אין אלע פלעצער ער איז מיט זיי. האט ער דערציילט אז אמאל איז ער געזעצן, ער האט אמאל גענומען עפעס א אמעריקאנער איד, וואס אויפן וועג זאגט אים דער אמעריקאנער אז זיין ארבעט, ער איז א סוכן נסיעות, ער פארקויפט טיקעטס אויף צו פליען, פליען קיין ארץ ישראל, ער פארקויפט טיקעטס. אה, זאגט אים שלמה אזוי? איז אפשר וועל איך דיר געבן מיין ביזנעס קארד, מיין קארטע, אז מען זאל וויסן, וואס שטייט דארטן שלמה פרידמאן און מאכט הסעות, מאכט נסיעות, אז מען זאל וויסן ווען דו פארקויפסט פאר איינעם א טיקעט, גיב אים אויך דעם ביזנעס קארד, דעם, דעם, דעם צעטל, דעם קארטע, אז מען זאל וויסן פון מיין נאמען. זאגט אים, בסדר, אדרבה. שלמה האט אים געגעבן אסאך, אסאך כרטיסים, אסאך קארטעס, זיין ביזנעס קארד, און ער האט עס מיטגענומען מיט זיך דער סוחר. עס גייט אריבער אפאר וואכן, שלמה ווארט אז איינער זאל זיך אנרופן פון זיין השתדלות, זאל עפעס קומען, דערווייל אפאר וואכן אריבער גארנישט, קיינער האט זיך נישט אנגערופן. איינער האט אים געגעבן א קלינג שפעטער, נאך אפאר וואכן, ער איז געווען אויפן וועג צום פלי פלאץ, צום עירפארט, איז ער געווען אויפן וועג צום עירפארט, און ער האט געזאגט פאר שלמה'ן אז איך וויל דיר נעמען, ער איז אמעריקאנער, האט ער געזאגט נאך דריי שעה גיי איך זיין אין לוד, ווייל ער איז געווען סמוך צו ארץ ישראל, אויפן עירפארט לעבן ארץ ישראל, האט ער אים געזאגט איך בין נאך דריי שעה אין ארץ ישראל, איך וויל דיר נעמען. און האט געוואלט אויפן וועג, ער איז געווען אויפן וועג צום עירפארט, האט ער געוואלט אנהייבן מאכן מיט אים א סדר היום וואס ער מאכט מיט שלמה'ן, האט אים שלמה געזאגט וואס דארפסטו עס מאכן אזוי אויפן וועג בבהלה, צוחישטערהייט, איך וועל דיר קומען נעמען פון לוד נאך דריי שעה, און איך וועל דיר נעמען פירן אין די אכסניא, דארט וועלן מיר זיך זעצן ביים טיש און מאכן א נארמאלן סדר היום. אקעי. שלמה האט אים אפגענומען אין לוד, און האט אים געפירט צום אכסניא, און שלמה זיצט מיט אים, מאכט מיט אים סדר היום, איז דער אמעריקאנער איד האט געוואלט, האט געדארפט א צעטל, האט ער געעפנט זיין רענצל ארויסצונעמען א צעטל, א בלעטל, האט געוואלט א בלעטל, ער מאכט אויף די רענצל, פאלט ארויס פון דארטן א ביזנעס קארד פון שלמה, א קארטע פון שלמה. אה, האט שלמה הנאה געהאט, ער זעט שוין דא זיין קארטע, ער זעט זיין השתדלות האט זיך שוין עפעס אנגעהויבן. האט זיך אנגעהויבן זיין השתדלות, פרעגט ער שלמה דעם אמעריקאנער איד, זאג נאר פון וואו האסטו געקריגן דעם ביזנעס קארד, דעם צעטל, דעם קארטע? האט ער אים געזאגט, ניין ניין איך, דאס האט מיר געגעבן דער מוכר, אבער איך נעם קיינעם נישט, איך גיי נעמען נאר דיר, איך, איך נעם אים נישט, איך נעם נאר דיר, ווייל מיין ברודער האט מיר געזאגט אז דו ביסט דער בעסטער. ער האט נישט געוואוסט, דער אמעריקאנער האט נישט געוואוסט אז די קארטע דאס איז שלמה. און זאגט אים, ער זאגט איך גיי איך נעם קיינעם נישט נאר דיר. האט שלמה דעמאלטס געזען וואס דאס הייסט, זאגט ער, אז א מענטש מאכט השתדלות, אבער די פרנסה קומט נישט פון די השתדלות, ווייל יענער קען האלטן דיין ביזנעס קארד, דיין צעטל, און זאגן ניין איך גיי נישט אים נעמען, איך גיי נעמען שלמה פרידמאן, איך גיי נעמען, איך גיי נעמען דיר. דאס טייטש ער האט געזען וואס דאס טייטש, אז די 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 פרנסה איז נישט קיין תוצאה פונעם השתדלות, נישט קיין תוצאה פון די השתדלות, ווייל איך זאג שלמה ווען ער פרעגט אים נישט, ווען ער פרעגט נישט וואלט ער געמיינט ביז יעצט אז ס'קומט א תוצאה פון די השתדלות, פון דעם פון דעם ביזנעס קארד, פון דעם צעטל. אזוי ארום אז וויסן א מענטש דארף מאכן השתדלות אבער די תוצאה איז נישט פון דעם, ממילא זאל מען זיין רואיג און פרייליך און נאר בעטן דעם אייבערשטן א פרייליכן שבת.